Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, and Your Lordship Chief Justice Richard Banda, SC, retired. Your Honor, Khumbo Hastings Kachali, former Vice President of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Gotani Hara, MP, Speaker of the Parliament of Malawi. Your Lordship, the Chief Justice Andrew Nyirenda, SC. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Homeland Security and Chairperson of the main organizing committee, and all organizing committee members of the 57th Independence Day celebrations, all cabinet and deputy ministers here present. Right Reverend Dr. Fanuel Emmanuel Magangani, Chairperson of the 57th Anniversary Worship Service of Worship Service, the officiating clergy, and all the religious leaders here present, all the leaders, representatives, and members of the Tonse Alliance here present, Mr. Zangazanga Chikhosi, Secretary to the President and Cabinet, and all government officials here present, Your Excellency George David Gune, High Commissioner of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps, Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present, Your Worship Juliana Kaduya, Mayor of the City of Lilongwe, Honorable Alfred Jiya, Member of Parliament for Lilongwe City Center, and all members of Parliament here present, Paramount Chiefs and all traditional leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Allow me to begin with a quote from my own address exactly a year ago. I quote, "While our founding fathers and mothers accomplished their goal of national liberation, and their sons and daughters accomplished their goal of political liberation, it is your generation that must accomplish the goal of economic liberation." End of quote. It is this idea of economic liberation that inspires the theme of this year's Independence Day, building an inclusive, wealthy, and self-reliant nation. The clergy preferred building an inclusive, prosperous, and self-reliant nation. It is this idea of economic liberation that inspires the vision of Malawi 2063. It is this idea of economic liberation that inspires the goals of our manifesto. That idea is that the goal of our independence was not merely to make us free to govern ourselves, but also free to better ourselves. That idea is that independence is not merely about liberty, but also about prosperity. That idea is that independence is about each of us making Malawi better, making Malawi better for other citizens, making Malawi better for our neighbors, making Malawi better for our children, making Malawi better for our visitors, making Malawi better for posterity. If we are serious about achieving economic liberation, then we must each apply ourselves every day to some task or enterprise that makes Malawi better. To achieve economic liberation, we must do the one and only thing that leads to prosperity. That one and only thing is productivity. Let me say it again. Productivity is the only thing that leads to prosperity. A man who produces nothing of use with his hands cannot prosper. A family that produces nothing of use in its own field cannot prosper. A factory that produces nothing of use by its machines cannot prosper. A company that produces nothing of use by its workers cannot prosper. A country that produces nothing of use by its industries cannot prosper. To achieve the economic liberation our independence was meant for, we need more and better production from all sectors, which means we need more and better productivity from all citizens. To achieve economic liberation, what we need is not more talking or mere talking or more shouting or more finger pointing or more politicking or more begging or more gossip or more meetings or more political parties or more prayers. If any of these things were God's formula for prosperity, Malawi would be the wealthiest of all nations. When we gather to pray, as we are doing today, it is to humble ourselves before God and acknowledge His power to do things that we cannot do. But we must never think that the power that is in God's hand is a substitute for the power He has placed in our hands. We must never think that God will change His formula for prosperity for us, for it is we who must change to make that formula work for us. God's formula for prosperity is productivity. And productivity means doing more and more, or better and better, the useful things that make Malawi better than we found her. That is what each one of us must be busy with. So on this 57th Independence Day, I leave you no promises and no decrees. Instead, I leave each of you with a single and simple question, and that is, what are you doing in making Malawi better? Even you as citizens must, each of you, ask each other that question. When you hear a fellow citizen complaining, ask them, is what you are doing making Malawi better? When you see people putting ugly decorations at roundabouts, stop and ask them, is what you're doing making Malawi better? When you see people walking around without masks or social distancing, ask them, is what you're doing making Malawi better? When you see a minister posting nonsense on social media, ask them, is what you're doing making Malawi better? If we keep asking each other this question, if we stay vigilant and watch over this nation, if we ensure that we do not stand idly by or fold our hands, if each of us apply ourselves to doing something that makes Malawi better, I tell you, economic liberation will not be the dream of our independence. It will be, finally, our destiny. God bless you for listening, and God bless Malawi. Andamalicha. Sinamalize, dikirani. Amalawi azanga okondedwa, ndimvereni lero mmene tikuyamba kulankhulaku. Ndifuna ndibwereze mawu ndanenapo chaka chatha nthawi ngati ino. Nthawi imeneyo ndinkalankhula ku m'badwo wa lero kuti mmene makolo athu amayi ndi abambo adakwaniritsa cholinga chakuti ife tikhale pa ufulu, vana vawo akazi ndi atsikana adakwaniritsadi kuti ufulu wodzilamulira tokha ukhale wathu. Koma tsopano m'badwo uno ndi wofunika kuti tikwaniritse cholinga chokhala anthu otukuka. Ganizo la kutukukaku tikamakamba za chuma nzimene zinatipangitsa kuti chaka chino pomakondwerera tsiku la ufulu wathu tikhale ndi mutu wakumanga dziko la Malawi limene na aliyense komanso aliyense apindulemo, koma dziko lonse lizikhala loyima palokha. Ganizoli lakuti tonse tikhudzidwe ndi masomphenya a Malawi 2063 nkumayenda pofuna kukwaniritsa masomphenya ameneyo. Mganizo lakuti tonsefe tizitsogozedwa ndi masomphenya amene ngakhale timalemba m'mabuku. Ganizoli lakuti cholinga cha ufulu woyima patokha sikungoti tizidzilamulira tokha, koma tikhale ndi ufulu wakuti ifeyo miyoyo yathu ikhale pabwino kusiyana ndi mmene inalili kale. Kudzilamulira tokha sitikungokamba za ufulu, koma tikambenso za kutukuka. Ganizoli lakuti ufulu wa aliyense wa ife ukhale ufulu woti tipangitse Malawi kukhala Malawi wokoma kusiyana ndi mmene analili dzulo, Malawi wokomera zika zonse, Malawi wokomera ngakhale amene tayandikana nawo, Malawi wokomera vana wathu, Malawi wokomera wodzacheza mdziko muno, Malawi wokomera mibadwo inkudza. Ngati ifeyo tikhala ndi mtima wofuna kuti kutukuka kumeneko kuchitikedi, tonsefe tidzipereke kuti tsiku ndi tsiku tizichita zinthu, tizichita kanthu ndi manja wathu, ndi ubongo wathu, ndi maganizo wathu, ndi malankhulidwe wathu wopangitsa kuti Malawi akhale wabwino kusiyana ndi kale, kuti titukukedi tonse limodzi. Mpofunika kuti tsiku lilonse tizichita zinthu zimene zili kuonjezera pakutukuka kumeneko. Chinthu chimene tikhoza kulankhula pano moona mtima nchakuti aliyense azichita kanthu kamene kawonjeze pa zimene dziko lino limakhala nazo, dziko limachita kuti chitukuko chizioneka, osati zinthu zimene tingochitapo koma zosaonetsera kuchulukitsa zimene zimatipambanitsa ife kuti titukuke. Ndikambenso mobwereza, Kugwira ntchito yakuti tichulukitse zimene timachita potitsogolera ku njira yakuti titukuke, mpofunika kuti mayi aliyense, bambo aliyense, mnyamata aliyense agwire ntchito molimbika, agwire ntchito ndi nzeru yatsopano kuti tonse titukukire pamodzi. Banja lililonse lizichita zinthu zimene zikhoza kuonjezera kutukuka kwawo. Factory iliyonse ichite zinthu zimene zikuonjezera kutukuka kwawo kuti mashini awo akugwira ntchito wotukula dziko. Kampani iliyonseyo izigwira ntchito yakuti ngakhale wantchitowo akutukukanso miyoyo yawo. Dziko lizikhala nazo zinthu zimene zili kupindulira anthu, ndipo ngati kuli ma industry, ma industrywo agwire ntchito yakuti aliyense akutukuka nazo. Tikatero titukuka tonse. Kuti tigwirizane bwino kuti ufulu wodzilamulira wokha utanthauzanji, titukuke tonse, koma mpofunika kuti aliyense wa ife madera wosiyanasiyana, kaya mkumudzi, kaya ni mtawuni, kaya ndi ntchito ya mtundu wanji tikugwira, kaya tili ndi maudindo otani, tonsefe tikhale ndi zida zabwino, kaya ndi manjawa, kuti tigwire ntchito yakuti titukulane wina ndi mnzake, koma zika zonse, osasiya wina aliyense kumbuyo, wosasankhananso ngakhale zigawo, ngakhale zipani, angakhalenso mtundu, kuti tikhaledi anthu otukuka. Tileke kumangolankhulalankhula, tileke kumangofulirana mawu akuti aliyense wagontha mkutu, sakumva zimene mnzake akufuwula. Tisiye kumangolozanalozana, tisiye kumangochita ndale tsiku ntsiku, tisiye kumangopemphapempha, tisiye kumangokhala chete, kapena tikakhala pagulu nkumangolongolozana, koma kutha tsiku palibe chimene tachita, palibe chimene tapindula. Sikuti zipani zichepe, koma kuchuluka kwa zipani sindiye tanthauzo lake lakuti tatukuka. Sikuti mapemphero achepe, koma kuchulutsa kwa mapemphero sindiye kuti zinthu zachitika yayi, chifukwa tungati izizi nzimene zimapangitsa kuti dziko litukuke, Malawi akadakhala wotukuka kalekale, chifukwa zimenezi zimene timachita tsiku ntsiku, koma sizidatipindulire mpaka pano. Tikamasonkhana choncho pa mapemphero monga tachitira leromo, nkuti tidzichepetse tonse pamaso pa Mulungu ndi kuvomereza kuti mphamvu imene Chauta ali nayo ndi mphamvu yothandiza kuchita zinthu zakuti ife anthu sitingathe kuzichita. Koma mphamvu imeneyi ife tisamaganize kuti tingokhala manja khoba, Mulungu azichita zonse, pamene Mulungu yemweyo adatipatsa m'manja mwathumu mphamvu yakuti ife tikhoza kutukuka nayo. Mpofunika tizindikire kuti Chauta adatipatsa kuthekera, ndipo tigwiritse ntchito kuthekera kumeneko kuti dziko lathu litukuke. Satigwirira ntchito ndi iyeyo ayi, tikagwire ntchito ndifeyo. Satiganizira ndi iyeyo ayi, tidziganizire tokha ndife. Sazichita zinthuzo m'malo mwa ifeyo ayi, ifeyo tidzipereke ndi manja wathu, ndi bongo bwathu, ndi mphamvu yathu kuti tikwaniritse kuti Malawi akhale wotukukadi. Mulungu adanena kale kuti tipindule, mpofunika kuti tigwiritse ntchito zinthu zimene adatipatsa kupindula nazo. Nchifukwa chake dziko lathu lokongola ili, monga ananena muja timayimbira nyimbo ya fuko lathu, ni mavesi atatu, nikhale ngati nachokako pang'ono pa izi ndinalembazi. Mulungu, pemphero limenelo: dalitsani Malawi, musunge mumtendere. Vesi lachiwiri tayamba kulankhula tsopano madalitso amene Mulungu adaperekawo, dziko lokongola. Mapiri, nthaka, zonse zilipo. Vesi lachitatu, tiyeni tsono tigwirizane kuti titukule Malawiyo. Ngati Mulungu watipatsa mphamvu, ngati Mulungu watipatsa nzeru ndi kuona kuti chuma chili pati, tiyeni tikagwire ntchito tsopano, koma mogwirizana kutukula Malawi ameneyo, Kuti ife tikhale anthu opindula ndi zimene zidapatsidwa kale kwa ife, mpofunika tizindikire kuti imeneyo ndiye pulani ya Chauta, ndipo aliyense wa ife tikhale otanganidwa kumachita zimenezi. Ndiye lero munilole kulankhula m'tchalitchi muno kuti mmene tikukondwerera zaka 57 za ufulu, Lero sinkamba malonjezano aliwonse. Lero sinkamba zinthu zogamula ndi kulamulira. Koma ndikupempha aliyense wa inu mokufunsani funso limodzi ili: Kodi chimene mumachita inu tsiku ni tsiku chilupangitsa kuti Malawi akhale wabwino koposa kale? Inuyo ngati nzika ya dziko lino, muzifunsanso mnzanuyo funso lomweli. Mukamumva wina akudandaula, mfunseni moona mtima: Kodi chimene mukuchitachi chiluthandiza kuti Malawi akhale wabwino koposa kale? Uwona wena akuti akuyika zokongoletsera kuti tikukondwerera zaka 57, koma kuona ntchito yake yosalozeka-nulozeka komwe ngati upenye kumbali. Uwafunsa kuti kodi zimene muchitazi ziluthandizira kuti Malawi akhale wokoma kusiyana nkale? Kamangoyenda akutidandaulira manambala aluchuluka, koma ife za maskizo tilibe nazo ntchito. Kodi muthandizira kuti Malawi akhale wokoma koposa kale? Chimene muchitacho chikuthandiza? Ngakhale kuwerenga zina zimene anduna akhoza kulemba pa peji lawo pa Facebook, kodi zimenezi zikuthandiza kuti Malawi akhale watsopano koposa kale? Tiyeni tizifunsana, aliyense akhale mdindo wa mnzake. Nchiti chimene muchita inu kupangitsa kuti dziko la Malawi likhale labwino koposa dzulo? Tikamafunsana mafunso ngati ameneyo nkumaonetsetsa kuti aliyense ndi mlonda wa mnzake komanso mlonda wa dziko lino, zidzapangitsa kuti asapezeke wina wakungokhala manja lende, chifukwa tonse tizigwira ntchito yakuti Malawi akhale dziko labwino, ndi kuti tikamakamba za kutukuka ukhala ufulu weniweni koma sakhala maloto chabe, maloto akuti tidzilamulira tokha, kukhala kwathu kwenikweni kumene tafikako, chifukwa tonse tikhala okondwera. Okondedwa, tikamalankhula za masomphenya, masomphenya aja tikhoza kuwakokera kwa ife mwamsanga tikalimbikira tonse kugwira ntchito ngati imeneyi. Malawi uno anthu nkudzaloza tsiku lina kuti zinali kuti zimenezi. Ambuye akudalitseni chifukwa cha kumvera kwanu. Happy Independence Day. Thank you.